Bago haruma tebana kotera kusangire kono ekyagala baise kotera abantu bagikobalala naenda nowanya kokolwa kono yabakola kuchinda ibo stress ngayele kamuta kwacha matera agara moke stress momenye matuko make Wana mwananchi ngurura haleluya na kuwa yesu ya romoturiko tuachira senkenye ekyagala tuarentire amagomba ito naende ekyagala chinkoro chitu chire chyomo online wana jake wasomebu abako bendebireo chinkoro cyabo bakire chyomo online wanyama ngana yare ecclesiastes mwandi sana ngere mungo bine Ori wanja ine nebuku abantu bajya n'ababuze boka bakirende ndarandi bukweta ibaso munjege toke ngo kwana agetari kurwese bu batona ndarandi okay chinkoro cy'abantu abangayini niba chikaba senyumba y'ibirero urende chinkoro cy'abaliri niba kirase nyumba y'okwegokya ibana abangayini tore ekyabakara senyumba y'abentoki y'ebirero ibana yenye mwanje tikora enda matanga enkora yaone ndiri aye tuwara enkora y'omwini kagenda sebirero omuntu ng'umwe muri ayo kuwe nyabakari tukulya kwaenibwa Para yakwa naende no magani oja kukwane bana nganga ne karanga ni kwenye kwa manyana no to manyaneria eranto abanyene chinkoro chyo online ibarakola asenyo mayiriro lakini abariri ibarakola asenyo bayentoki rama bako echino jichinga kitobucha iwa akara omonta asirire tete abamande yirwiki ya Otato Jumaina bari bachaki hoja. Ekyawe chinkoro kirabo chichoro kire cyubo online. Bate byo family mwapole ekyawe murako tunyorire tuko pamoja. Haleluya. Tako banya erinda bari ndumwe bakora bataranga nduwa tisa yaranga mose ko bitara bikondo. Amatuka yane kanyana aroire libaga okichoto tebi muna kanye mwanje ine. Oto tebi asemu arure eribali tukoria lero perusie bicha egoja kutangaza nga itukonye nyambi olwali nobo akalteki nokwalenge bano tuachira ekyagera mwanya bantu okungura n'omukungu amatuka yanga kyangana naende nali yali yiro chi yomuraka nyanoti na eri kirema na abana ese yemya na koyo abando na rajero bentoki Lakini kalau kita tahu ni kire, gara-gara kau ni kita tahu nak kau kau mau kau mana itu kau ira raja kau lagi kau mana tu mana ayo mana aku mau some, aku nyorai ingat dari tadi kio, naik orang gari jangan nawa aja kau jangan kau jangan cuma ni tadi. Kita tahu kisah mana tu ingat kamu, awak tiada mana mia bantuan kami bantuan namanya sawita tu, haleluya. Nakia kwa tuacha elinde kwa mie familia mwaka nyanot ano mwaka tumo kire oro nimamaro boetane tiembera haleluya naenda toso nenge tabu nye Isaya 26 mungu kwa mwana kianda mana nara toko batel iwana ana arasa na uniform kukumwa Anya nena ngayo mheshimiwa nawe kwa na ngoya akachana karati ana inje karati sama abantu abangayini ne anya nyora abantu bayina kwete mbara moya
ni abago kwa korona bamwegende koroni niwe yao huwa warandikia nda yungo yitano Biblia yote abanga na wanyena abale moya mbama etengo okuwa karateki naende mkuya akusibora kare omonto ngare okubona bana nyanoti yaba marende mara eteki ngoni yiyoge ndiara yana ngoma ete ane usi nyanoti isiko mara ndari para mata karo somo marandi kiande yungo sita ye bana ngoe kure tabu atikaranga ngoe wayo wai bare ko sawachi ngani ne chimbori pare ekyara karo Biblia tebire omonto naro bakinga Biblia nanye naende to kora boke mboro wangina watoi kwegembera baba tora manyeria bokora boke bamwegure atire yebo Bwana Biblia tebanga ama kweli nari gore ko bokera ekera bacheno manene bago kwa igoro bakiaga confirm Psalms 116 verse 15 Roma ngana yale igoro gakogoka ekera bachoro manene bago kwa Mtuga na wetoko na korera koi chanete lakini igoro gakogoka abana bo mwaka nyanoti omongena Yisatu number 1 akisabuti anjerana wembo wako kariyoki erali yotumukire yako na komoja masuaji amanga amange naba yere adjust ora jaka koende ringa nitoka ni iriko chakora ga no ekero mugata toyo bana tuacha kirara gendo namba isatu advance ora takora marede mwara mugata na tosirira ntuwa na gendo rotari uke ya Kondida tataba Konya muri kunyurango mongina naga tigarete Kono muchake kunyurango mongina tigaire Konya nkuanya kueromo batere muno musikari para Ochake kubata Konya mota geto mongina kuwango Erinde awati omawaka Iwa mangana kuwatia Psalm 71 verse 9 Saburi sanuna moja elungo kianda Mayane kisimi abatongo zabubare mbaya semu kweli wekila sesimi Waisa bonjuara Ekeronda abana abatire Tondiga ekero chimburu chirare changareire Oso bemi kwa chinse Ekote abangi ekero mutigi ababisa habara nyoreri baga Ona ba bari muwatigara marare ngomo ngambu yare ndire naende mwabaze kana wadanga ngana mwa teresi ni mami kwa kwana na mwa teresi ni mami ma dawa na teresi kwa Rosie sabari kwa ali Mombasa Rosie sabari kwa Nairobi injuba ikarasa no mongina ekyagara bona ne tibaire erinde gomo kana komokwanera omongina menta matuko Nerara sukia Yesu niye mongina karapo boka Nonya tamai tiko soma na yaranga bangina Ego tamai tiko soma debu Lakini ye esimi Narara some buka mojo kuna atama somera Karapo anano monto metenga kwa kororande Mara moja muna kanga tita Taiko na paranga inga njunga basa amera njeke Ngawe ino kara okiri Kama ngana ya karaji Hama inga tina tamai tiko soma Ekike raki kwa kama nyama soma Asi eliyeta ya Yesu Iwa monginare nduya Iwa waisa kumo chuara Baka mana wale wana bako yuranga Mbore ya tibi kentume tengia koregete Njienda eteko tijama tu Iyo danga punoko tijama tu Oro sumaka wasima kire Deri kesandi koreteki Nduro Iwa monginare ikuange Mongina Ima nyetenga bono Wiranga rimbi sare gete Etia oro mwako vino uro Biblia wataranga ninche na kutongete asenda ya nyoko Ekerongo iyo wakatire noonde Boni wasometa mge Isaya Arena sita Mungu hutatu na vine Iburea wantara watu Mungu noringa tuwaka Mukutaka nyara saka bero Jatuna nitiwa soma Kaya isi Okay Ibuwa waweli wa yakobo Ibuwa natila ni rons
Imwana areye mogorete. Kowe karamu ayenga sikira chala nyoko. Kowe karamu agatire. Asa mawakala nyoko. Inyuwe. Mongina ninchenda rama naye onya sawo kwana. Nonyango itonga tuyaga hatuyao. Ete ale kwagotire kwamerire chimuje jarabire se. Nabo konya ale yani nendiro. Mata bakia yo juga tiga. Mana ada otara kuat. Mana chimuje jarabire se. Ine korane bariya. Inje na batondete. Ibaende, ibatoye. Haleluya. Ama batondete la hatuara. Ekara batondete tuaraire. Erinde to barende ase to konyara. Haleluya. Amara bariwo mwaka. Kia pale bahatinga. Kia kile chinga kikuwa kanga mamono ino naacha. Ekara bo ishadada lo kusema ambaza kusema Nairobi. Ekafi waliye sepe basa korekwa. Ngabona ngabona ngotimoka. Ngiyere ngotimoka anyore manakwa nekindi. Iwanda edengo anekaringa na wata gotelia ye. Ate biyo takagereti. Haleluya. Na 20 Mungu 21. Barangani. Maya kabano ngoja. Yani guru Isaya bano wojo jamani. Barangani 20 Mungu 21 ko oisa kala neri leo. Asa kanyoro mwana mwangu. Orumo chapa no. Amwali atoliko seseni kwa haleluya. Nayo kwa yuli wakayo kwenda Bible. Karuri wakabantu banzi bagaende. Yabwe kali ngakotema maende korukare ije mbabuate so what. Ane ngwa pare yore obo ikachinza abo kwana. Ara ngejo yota kageretinga ngaibu wete birizikiyare. Birizikiro kwa amadena birizikira ngwa igire. Odendera abana. Bogano yakala ngaki. Nakanya babu yakala dinga inje bwe inje. Aya tiba karuri waga. Abaibori bare mbwe. Abaibori special yaba nimambare banga chinko chinsagi. Akolo ajita ikomoeka. Naendo monta koma inengete mesime yako ngire utajua ujui. Ande wana wale pini. Ande watoka tara esegi ndoro. Esegi ndo koruka no nyango ike pini esegi kie. Oma tena yako kwa pini oraba. Pare bintu biye pini yetagete. Uyo otigane tofauti. Ibo ora galikawa teba. Psalm 71 verse 18. Zaburi 71 ewango 18. Nyasaye ngobaisa konjwara eteronda abana abatire namerire chimbuche cyarabese oikaimba nayo iriye abantu bebyare bibo kibocha chinguru chao logo bwakwa. Haleluya. Ami ndanaye sabo manana yimane elio ano anyiraika Mungu nokoreria abantu banyasaye bebyare bibo kibocha omuyane chinguru cha Nyasaye ene kale bisibo kegoyi ya kayara yebisiba banjite batwomani abamura bakegoyi esani anakobugala. Mani once. Omoira no tegerera. Wana kanyamu ya tegerera. Mosuko utashuhudia harusi bila pasta. Takiara bwange teko batuwe mani. Ala haka inu batai welega. Ege ndo yoka kiaba ita. Aketno. Noko na kuega ringa, tina ikanga kingu ataboremo. Ekarora ruaro nyareke. Yakita ya auto kora agenda nene. Anya tola rangiru muraba miru batu boremo. Ekiara baba etenga na bota ira. Ewa ike.
nane na ko moyo banga matanga elinde kero kwetu to kasa kamenya mochari na mosongoza ni kyagara kwa tigire mura buru chake vanga kiri kinda mu bakumbu kala hako chinguru ngomerata koya ikiri ngabara sia ikire ngambira mura mino wara kya mura ndoki kakora adangu ndo katika toa remano mata basi kawaide sema kiete ngana gira tiyo aye eto yengi ngiba kiete ko liyo ora kumbwa no mwe mna hii kamera kila msini ukama mroza bajikiro isato danga kwanza konane kutika bobo agarora akuna liora manyi ijaba komeke moja lieranga elinde liliaba kurire ba korire onje gumura bakamura ba ko changarara ayote nigi ite wo omwe yere omwe ya nabo kimajeri yobo kamajeri yote biyo regesieri ngana ko soroire ba konyo ya ba ntindeke ikwe endera ane korangi ekyara baba na ngora bebi tuma ngora konye chikamati ngora ko ya zene bituma hey atore mekere kenda Isaiah 20 verse 19 and 20 atore mo kere winda asaliye ngoye tumane kana yeresi una parangana alego chakayo 28 rungo komena kianda baswati bakke anyawo sabu tware kuirana anga twakorire ibintu bingo anga twakorire bundles lakini bikuero ora karangana eme cyane yira beko na gocha neba nore imwe neba na gocha ema mbia sema mbia omo waso na omo tuko neba nira beme cyane mbebe yoko ndokia aso ko iwa mangana atomiriwe araya ya tomirito akora amangana atomiriwe obore ni wabo wenge omonta ko chikwe amura sabara buo ekiyo visioni okere kanyere mano omonta tanyare tu visia iwa ore mumwakaire nilimu abutora nete omaga tirero wana maate mo ko insana naye bwatere muraba obo ayewo ikamwate wika wanyerei wana ata wara kikere kendabu amuraba menyete kitao ni bataga aketi taga aketi oge tuna ni ibara tunomoremo kana gwata moremo wama tenga karara kuna ibara nya gwatu ataiyo wana kuna gusabera bare ngai sai toko hunga konyora abantu bane mekiende o abaka konyo mugako yaruwa gosenga nyara stokoremo ayo gusabera Adawine mete muno simete roje kwangire ko mutera kwangire ko la yani muno ko mutoka moya kurate pele ku de muno mulkere hoje irabaraka mwana balitore dini ayawo ko tie kuyate ba yuhera ibako na kumina muno monto oranga rati manade bukwende ni karo ngawo ja kwangera yuhera bana mwana ta kwa tabere mo mukuma ta baki atatera igamare marimo ko atati ala kumala ngata mala la kudu mo ba sareka esentu abasomia lakia ka robo likeo makoli kanga to any successful husband behind there is a wise woman kali omukungu bosa omukungu bomaini omukungu ala ka bonde mwenzi lakini omukungu bomaini what a vision ni wao kia bala amaro kala ikarasi bono manya ko yanda Wangita tama tama. Kama nana tigato konyo tama nyangangu kutoro ko so le limebo. Erinde motore moyo. Yorange na ya kokwa akera matanga ari andete. Amatanga aba yengecho. Bando wani ori tinga nikai buete. To kai bueti. Lakini morandi sana ne unwe rutato aba tango montana yese ni akemenge. Ai wala bana ri mo. Amenyo bogimata bagatie. Kwa tatindo kuna masikani oyo omwana kweretenda yangina igara batari aro wenge ncho ayara myaka kwamenye ekyaro gwatigire sejibuo gwatigire mura muru wana bakwabo mobaka echoke ekera matuka mabataraja tako banyango ole moje gwatula karota iyo banyamba ngina ko gwatula arababire bachoka kiri kenda wu
tari hapo. Bana banga kere kienda hu. Elina na nyankende kyaba mugaka kabwate kinyomba yere. Yona atabira bali bamwate ya mubana kunyoma. Bade mukwena yanga nto kunyuko sengo jara ani mutaka bwata kabunga ntaka sinini. Obonna none mukuya teba. Kaiwa zo makuchise amanyanga kiyaga tera ari sa. Hey. Bange bintu kere kienda hu. No nyambore mubondo gore tande. Tako na kotebanga atari bono ngatindoji. Ngoikoro warokire. Elino okotike kopwana. Munotari kopwana Biblia kotebanga ariesa konyo murokire teba. Bari barenga basaiti bae kiara batarenga abantu bamanyinga. Nabukware kogorera. Karangani komera site bumoshinda mbiri no mangana iyali. Wana hiyo yao. Alatande nchini kwa sekretari kia Second Kings. Kara matangara yo mugaka wetako kusoma mangatengete abagaka elinde naye go kurwaiga ndiri basoma ryo kure ataka soma ryo moyo para tande nchiri abaruti akabere kemunga temo paka bitatu mari kama chano ilaga teba ogo tebere ya kwa mwali wa Daudi ase Sulemani Daudi naro rengisa Sulemani wana kerako huo jaki akatoya taiwetu na iwete akarangeria omo mwayo ko Sulemani ibanaye ukwabo mogaka okwarwara baihuma toiwete buno iwete tago kirakiri tera se aikeire wano na wando chenga mwangonda utorenga liko banantara utora ayako bwati na ramajibu elinde gogo kwa nanyene kera bana bako buli babanga kwana bate abanga tata no nyora ile amarenda na karateki elinde abantu mbako na watanga wana rende ni numara na mara menye ni numara na mara kale ekiagara baigure ke monyonge seginero balaga kamora ya koro gendo kubange nkaya okiri kienda nu yura marika tawa akarenga ki yo ko wata utia yetange akarangeri Sulemani omwanoye akamateria njenawe irange ko gende njereria abantu bonsi bense bakogenda obo mokomu bworokie elindobe omonto teneine boronge oronsi ayo monene nyasao agochikire okore oiwera machikaye nemereberia yonsi una erikire asa machika Musa elio na nyora asese niwe ase kende gyonsi okora naende onsi ase okogenda wana wako matari ngachaikire chingaki inkogenda sabantu bande bakogenda are no bara mu machinga kichaikire agotumuka wana bakurangeri elio baka nyanga ando jengo mongnore moina onkorire ando jenga ta ko ntiga wakwa watige bitina senka ngomongina nare kuruoro lago moino ayetara maseria taria Yesu ngotimokandi elinde otari abana bawo aki wana sia ikeire omonena abasesemie omonena abara ondo tariko ande bini amadena yataraka yaranka kana ko yitina kana ko yituru ekiara tata ketiko ande bini ekia kara Daudi akora ngeri Sulemani amatari ngamonyo ngotake toko seseniwa oiwera machiko ekera toko mama jikala de ngaina machiko musarigete Biblia ko tebanga machiko ikomenya sae nigonya sae igete ne kiara kiaye elinda kare Musa karenta kana bado jizangana korokyo koron kinare ngoteba naye kore moyo erange indio monda kuranga inoko makonye erange omokungu amatemi mabona sia ekero rinje brandoche no nyinge tindo jiko zeni manyama tukomange rosingoro geno nonde baetaine amatemi nganyare ne maete na bondo jinga mu ajite mukura no akomorangeriga yonya kiende nkiaba onyoranga obwa matimboro abange bakure bagutige bitima ebyomopa oro nawe bange na mura oko nyese ganere tako na kubwate eringa oye na to gechati na ko gechati omonto mu mwaba bagechana te komo ere baeta dete ekende gichama nyakabe kyao ayonchese pe oyo mukuwo mwanye kako ngata uchuchire kuranga hoja
atebiaba abakora imirimo ngasambira ikindagiro ikyo etera mate igatanyana nebo kibosio oye tabosibwa nakari yani komatangazira natabogore tikende nakanyiro cyo n'abasaja babone gisenzi sano karo cyago etawe bozuka kanabo takomekanga moino ndo yaetire kakia para bangina iwa akarusie bituma nyombo beke no olwara no oye karanga ndo cyabacha eno maka ro bagando cyabacha kumbe bituma ko anyaba baraki no mongo Koko na nyumi bituma yani ngenja yego yaje kwa ka otubuo ase Kofuko zitengo toko bari tuke imo atera manda bete ko ni bituma unia erine ko na nyen ko bet etori leta to ere omena akangumu omogati obosia sema yani ne bitiri bire tofauti na bikwa ni bituma kwabora kwa ni bituma kwabora nyama Iriya ndabina mage iba bire binte bizini ni bitari mu bambi lakini bimanyatege murawango na wakareki yana kusangiria ekora kabia nore ndaga nero konkirara bateba naye banga soyo moyo etiagara makwiri naro abantu bari batari ko yande tini etiagara bagotiri yani uko chikolio ye kanisa kwanya na basaye bote bugate etiagara bari bane bagotiri bairanire katarware ti ngogotiri Wana chinga tubune jicho kwa seria kirachio ama tebi ngoma ko mtoto yara yera bole sebole ara yari yako boka o kama na goja para ekiara umanyire ngoyo ko moire angata kala diki ngo bora mari kawa tara isaya ibere ngo ngo na bitatu ngala ngajya bantara batuba ko anda gochi isaya yara matuka moya Ngoko ni ukere kade kengenjo ege tunwa yenyo mayo monene elio ane kindu kere ngoro wetani ngoro ebisa kubyansi ndiendo kegochio wana cheke chinga kyala ngina raka rako endoka gochio sala gabi ari gochio kamisa Oko ngana iko monto weka UTA. Wai oda simio. Wai oda kosema ki. Wana bantu kwendo kapole. Ari ko kanisa yaro. Kanisa yaro yae. Tu akase ko ito. Lakini Biblia watabanga sama tukayo abantu obara enduke. Ocha se nyumba ya mwanane. Wao iwe yao. Abali bango kambe ni Biblia watango bono bwa batabu. Ako banira abantu bando obolimo. Kaba irwe gento babe kiremoni. Ni kaisa te bungo bita ana yan yona nyo kame ini tako nyo mondo na boje pinga na nyo kamoni ele ki yara jigo kora ni kyara ya kasare yuya waro ko ina bantu ko bakantania aiwa mama mari kaliye kinari abantu mbaendo ke baso asenyo mbayo mana ayanga yora to ko ndo ko gochia ayanga yombi abantu bakatusa kaliya isa na isa to mungo bine Sakaria sana na mungo bine ana nyasoma nyangurumo ayana ro monene abateba ayana ro monene bwi miganda goteba abagaka n'abangina n'abanyorekani ase chinjira cya Yerusalemu bare n'ekinyimba bagwesirera ekyagara barera abagotu kandi bateba banyorekane ibona yecyaka n'inyimbo yawe so ase nyomba y'amanene takona kwera teta oro mudara bajaka n'inyimbo oikekera bukia maruaro koaro lakini nyomba tena ngachaka n'inyimbo ngoje kanisa ya tanga talingu oro mwana dia to konyo to chake kiere kiendabu bagenda se nyomba y'amanene Biblia watabanga baba simaki nyomba mwanya sae tibali kogota waronyene kere miaka ya wewe mema ngana jale sabuli isa na mbili Mungu ikomo na wewe paka ikomo na wewe nonyene kere na wewe bagotu okoli yo mundu wako na ki oyara akie miaka boli akabwate
na bakabwate sarasini owo chikomo boli kwa yamwe myaka na musini yabwate niki yako yako na kogirenta onayi byanga elibya yaka mwana maya ekeromo chando gocha no nyango chandekense ye ningara mere Yesu na somo nene kali kona gocharia igaba bakora Maria somo nana banyina kali bali bakonya gotinyenga otinye na titiriri mokungo itara Maria igo wano kumina ogo chaka kubugire ndaro na kietaba ayotinye eyokiyengoka otinye ndara ndo gasaye dini ane ko ngoga taba ni mahi biga vita piga vita nyumbani na upige vita kanisani. Amua piga vita mara moja. Mario Yanzi. Bakeli ana walikala kaji. Yani yongu ataka wali musika alikuwa lileta bakie pili. Ando wabona na akira ingi kakina atatera. Kafimu kabuwaki. Acho liyo mzaja buwaki. Kakina akira ingi. Ase ngenjera kama dinya atera. Wanakana bateri materi kanisa. Yai. Nae wange. Gande kanisa. Barata bakongo kibarangwa tali abaga. Baga te abange kanisa ni abange na bana. Ane abakera kene. Ane kera kure. Ege ntobona bando barire yuro kiba kongo sa. Ekera toro kine abange na bana. Era taliere. Ona kera kure. Wewe tarama. Mama arwadi lese yengia. Mana kolora. Ono kumina ki. Dia teba ngane yabangina na abana niwe inaenda etireta karwanesi ngate yadese gyari kona kurwani nyasaye amari nyasaye akalangaki umaida yara na arango kumia chakara wanda kere kenda bu ense karibone wotongwa ense nkarere mugutasari wao kyabana asabu maru na beko nyare kananga bagambi mbaro ala gambi bagweterekera Wandu boliyo kugambira abantu oyetere kerabu oyetere pa omumanya kwata kugamba wano koko mukwane roko maeresa waeresa kwata bukinse olwo dengo matitinda ku understand ka toro kwa oteba ekana etira segete iwo bagandu bali mu kugambira abantu meranganisa sina manji bungo bine oyo asoma osemwa siye kamwa dio asoma 31 Wewe kumani wa ayeremweri oko yoti bai tikobwele rati alaroti bani iko okwabo roti ebyasara byoti bai bai tiga ebyo busaba gambi tiba baisa kogania ebinywewa bigo tindia bani iko ayaramo kugamba gweka eyinde nonyene cyo kugambira ababaka nekinda kana kwanyora libaga kwana cyo bina birangaki yabonge ababaka bakorerire yabaganya batanga nyasaye naye komerere to wandi nande na yora manye munuko mwakana ando maobo maana amanana karangaki oita wakana azekinda kana na ababaka barabwa ana obi biko na koreresa na ekara azibi ekara boita azekinda kana na ababaka etiagara barabata ngati mugambi nabana bakana kanga cinta kana naba moka omugambi abanga yale yo yao ababa yijikura bayamba limoko bakambe ine oyo bwate lilio rekero batari ngakera adatoire ti motanda toyo no matter what happens life is still beautiful modani ni hutue yeteli pamenyo modani ani ndege kerakyo ege jara kinya sawa wajora aya mangana yare meranga 27 ebu 24 Nyamaso makwa ngala na itaranzi Ono ndambuli ko gendera kwa bo botambe
ayenye aikie marero tayeye ayanjirana ayongongera ko Zaburi 75 ebiungo 6 iyo taramo manene orambi mbori ko ase o manene ne o chora okeyo yomo omukeyo nai ne o chora ananya koro mokutano baranga ratibo chikuaka kura ande libo chore kanisa aire hawa tanga ni mubata Yesu muna mawali mu mabwane mara kini kura ya kingoaka ayano ochi kalibo ochi ino wana likata na mani 18 vumo 18 kando ya tani kayo chikuaka chikura osa mama osa mera mera na niwele kunyera osaka soma 16:33 mera nganyeyo na leo tango bamera bukuru tuesa roime elini nyasao kyaro hebo kunyera Biblia Kiswahili hata ngapiga kura yana kore kanisa na ndo jiwaga kura ayando orogo kitaliwo Betana na yensa uwa eti kura chia age tu elina bamera bokamugwera ngojikwana alo chachaka oma tena aja kanyora wanyana bakambika bako na kubatabira ki tikatubura techi kura so bengi elinde na intwe ta bwege tari so tena aka makataba amangana alitali ya chaka mara 26 ebigo se 54 gotimbeka iyo cyara jama abantu bawo babata kana no baraba buroko teki iwonya to botora waje kuwa baba naye zikuwa toira nilima ya na tambe oro masangere kanu yoke bongongere taikwe bakasoma ingo kieba abantu baba masangere kanu yana semwarwa batalike mwereke kerakyo bago singa barua ni bage bukwe kote abagaliyo ogo singa kyenileti ore kabishini otige basikuru wange sanyu ya bakasa ko chakotole nyumongo omanyanga bana naikire buore tu yangi omanya ko tenu nyumongo ko chibuore tu yangi muna mare kebenoka Achaliyo ketu yangi mochori muna engati nano chapye sabariyo ya tabuai tana ko tanda tuna iwa gati ngete iwa na mweta kama kunywa marua ikaranzero eko nyare kana aro Yeremia 25:27 Yeremia 25:27 Elio ngatalwa ngamba tebya manganaye ayo jakayo Yeremia Elio ngatalwa ngamba tebya manganaye aya naro kamelle bwe meganda yasai bwa baisi ayeni agoteba mwana eko manero usdei ngakia wano waka Biblia dama kanyue aende motinde na moroke mogwense tibo ibuka naende asenge njoye seginda rata segatia ino haleluya ese inkerere aya kanyua marumu na bana mura ya iranire kanyine mogo tambo kawoche ebiche muna byanje ina no mara bina biba bikeigo biba sambe ende toje toigu mambi ende ngagoborete lakini amari wakarireki watokiri mate gokoto tindeki iwe terereti ese biyo manene to ko manya aya ho jakanyara ko ruwanyi yo tamanyeti yaende manene tari ko ruwanyi otara iwe yohi lakini ale tarani ngane atia ka jamia atange hiyo ngate wanga mbate bya manganaye wana nje tindi ko tawa mangana bantu bara ko tabi saya ngata bya yago tuanzera njenda ate ko kwana yago ko bara garia lakini nje ko yinyora ngora Nawali boko nywa mbotu kora ku matangazo mandu tora nyore aya me monywa manga goite naba gusangera bakorwanye naba gokera nyomba bakomente lakini nyama kweli ya bare indi yale niyo kusoma 2 Samuel chapter 13:28 Bana mara kini ko yara tambo boy aya kuna ko kora korwa chwe kera ngwana ko boy yese kuda ayacha kama Samuel ya kamera ko mena sete ngo shina nani
abisoma akachikaba somba baye akabateria Amunoni waligeria Amunoni anyura atindire unamkura tebe mamu wake mwaka Amunoni mamu wake kegima iyo mbaba se kuwa baga no bare sabari ya maga mugano yokala ngadi ena reseria munana kwata segatiye ito asaba ndo bali bakunyu ande iwa babisa mbali kunyu marwa ya sarigete aya babisa bare merangani 29 23 ningo 29 mbeka ranke na babisa ngora 23 ningo 29 betiri mbokamba kenere niyo 23 verse 29 Imoyo Proverbs Imoyo no babisa baminto Imoyo ichanete Imoyo korwana na kwera Imoyo akirichingo makitagwenera takwe Imoyo baliya maiso Abantu bako na kunywa diwai sikinga kijintande ibuna bibiliya bokana na inu mwera kana bano ajaba ni yeyende baba isa ko baraki baba isa ko yeye diwai ko abalire ekere ko bera asega kodo omoyo Akiaba hiyo tarasiba ilikuwa yakile imara kama Simba na Coca-Cola. Esimama waweka ilikuwa yakile ronya mbwa ilikuwa yakile yale ngojero yale kabisa waye kila yapo anaoni yateba kwa hiyo elina yana Simba ayani mkeni ajibona ngoma ya ndile bali na tu elina yana yanise ekiala ngeko mama na ngentoki mwanyu Bakungu wako yeke changa na inuna uramba sere. Bako nyagwe tagi ngamarwa ndusiri yare. Masa jare na urate bi kaja hai. Marwa ya baba dige ndiki yako mwato nyetari wagandu bakindi. Ora ende bagambi batindi eti. Eti agera kira yitu kumuro kwa ngwe kamba uti. Okuyo mo monta marwa kalireki. Batindi eti ibaba kwa tindi ali yokie. Aina keresa taka ya kire bate batoa nduto dada amara ya goi rade bacha kamu niwone mejana ya kire buo bakungu bakora yele bate bire mabana barabusomia lakini to koli kende kuwa zemare nayo boitara ora bende nabarabu bachandiki nabarabu bibi bintu bayire bakungu bande bakwenga nikubona bakungu bakwenga barabakora Oliba manye to bwata kibaza kinyinge. Ngabaka magana likando. Ngabanga na itaracha ande marutalia. Ngabaka magana likando. Omwombo bekere kerasi akama. Ombo bekere ya kamera ga kono matani machibaza omoelibu. Kaenda ko mobekere kiaga tato ne ya kana matani marwari matanga nyuma tetara ngakana omoelibu. Ibara na ya kamera tigare teni. Ana ko beteni kogenda. Ona como saber yani wakere kerasi yako kwa ni 500. 500. Nilibona alile moja kile gotinda kwa hivyo kwa angali bali bayate abetanga nabasabere. Ichuko chamo bisejo monto ya. Ngonyo gerai. Wa kwa rusi buwa kwa irugo kipara. La sabia tigara. Elindo mokungo mine saruni. Wanakana bakungu bagenda saruni. Woko chikoli wako meneki oyo ngai lakini moga kwa yaka kale mere. Tiba se jini chikai kwa mumbu. Waka hajira sangu muchikolwa. Ochiba sane kwa bare. Hapa kukibere huwe 15. Nani anasoma? Bakukibere huwe 15. Yeye yokote na IRS. Bila jango wenu humo toyo. Okomo toyo. Obewelo humo toyo koria. Okomo
Eli na gento. Novo, yani kioja kani novo songo kiamo tindia. Kiamo tindia. Eli ndanya. Yo gepilia kwa. Na Biblia kataani yanjirusa, yanjiwa. Kwa minyakore lakini kende kiyo yakora. Alanto baba kare biashara biyo borianan. Kare memo yo ngai mereria. Mwalimu Kipirio dichiliaire, kari ko chikerania. Era no panya katanga musori, tude ya mnoti kanu. Opande ka songa era nge mongo mati ni mo maya tai kana sukuru. Wanesi. Ona katanga musori. Ona koreto ripamisho ni, lakini yo mosahara kile sana wajikare. Aya ne nkware. Haleluya. Nkware ge korale rama geneta kora tiki. Era mie kome sana wele mungu kome na kema. Wana ana yai. Anya ko konyoro ona sinjira yo ngai lakini paro mongo kwa karoli oyenge uyakaye erari busa ere kubima baki baki ese kingi chochi akwere tena batoro zimba kwe ono kiti yani zingo nyako mekavuta mere ekyalere njira nyato longa obonda ndarenge ngiya Bebua waya tebe kumungo kelina somana ki omonene natinyikira ririga kurwa maisabe amakweri takobo nonya no kuumia monena abasesenie yamana soga ntegerera